bekerja, pokoknya tanpa bekerja. Subscribe, komen guys. Pokoknya tanpa bekerja ini ya ada guna lagi ya kerja guys. Kerja guys. Kalau ada hujan panas ya, cuacanya kondisikan piye guys, cuacanya guys, hujan panas kerja guys. Salam rombongan Surabaya. Kalau saya Mudara Sopan Jemasa saya tahu sempat kompak antar guys, kerja guys.